Mejuah-juah man banta kerina, senina ras turang, salam buat kita semua. Damai sejahtera Allah tetap beserta kita, dan kita bersyukur jikalau hari ini kita secara khusus boleh beribadah Kamis Putih, ntah pe Kamis si Badia. E me nginget saat-saat terakhir Tuhan Yesus ras ajar-ajarNa erban perjamuan malam terakhir sope dengan Yesus itangkap ras ipakuken ku kayu persilang. Dan untuk itu kita persiapkan hati kita, kita persiapkan Alkitab dan nyanyian kita, Pustaka Si Badia ras ende-endenta. Bage pe tentuna di kebaktin lit kari persembahenta sekali. Janah lakon persadan si badianta pagi silakoken kenca banci normal kembali i bas kebaktin-kebaktin silakoken kita bagi biasana. Dage senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, mari dage sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si tetap engkelengi doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si setia ngergaken kegeluhenndu, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kam nggeluh meteruk ukur dingen setia ndalani kegeluhenndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Isuruh Jesus Petrus ras Johanes nina, "To, pesikap pangan Paskah man banta, gelah ras-ras kita man." Lukas 22 ayat 8. Sialoi alu ende-endenta nomor 311 ayat 1, 311 ayat 1. Pujilah tendingku, puji Tuhan, segedang-gedang geluhku. Ateku ersembah rasa lalap, ban keleng atendu tetap. Ijujurimu geluhku, dage kupuji Kam, Tuhan. Haleluya, haleluya. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, saudaraku yang terkasih, mari sinen kinata kegeluhenta manusia. Tuhan e setia i bas ngergai kegeluhenta. IgengkenNa kiniseran guna kiniulin geluhta. Tapi megati la kita ngergai kekelengen ras kesetian Tuhan. Megati kita kurang nehken kekelengenNa alu setia i bas kegeluhenta. E maka marilah sipindo pengalemi dosa i bas perkuah ateNa, alu ngendeken ende-endenta nomor 251 ayat 1. 251 ayat 1. Dosa man penana, i je ras senina i bas kekelengen Tuhan Yesus, mari sialoken padan Dibata i bas nemani geluhta. Sabap adi siakuken salah lebakta man Dibata, isehkenNa me padanNa, ilakokenNa kai si bujur. Ialemina janah ipersikenNa kita i bas kerina perbahanenta na si la payo nari. E maka nina Tuhan man banta kerina, man bandu kerina, "Asa ndigan pe la kam Kutadingken, asa ndigan pe la kam Kupulahi." Amin. Meriah ukurta, sebab Dibata enggo ngalemi kerina perbahanenta si la payo, e maka sipuji Ia arah ende-endenta nomor 331 ayat 1, 331 ayat 1. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi penaruh i bas ibadah Kamis Putihta enda, ibuat i bas Kitab Keluaren, bindu 12 ayat 24 seh 28. Keluaren 12 ayat 24 seh 28. Mari sibegiken Kata Dibata si jadi ogenta enda. Keluaren 12 ayat 24 seh 28, bagenda me isuratken. Kam ras anak-anakndu la banci la patuh man peraturen enda seh rasa lalap. Adi bengket kam ku bas negeri si enggo ipadanken Tuhan, iberekenNa man bandu, la banci la tetap idalankenndu adat agama enda. Adi isungkun anakndu kam nina, "Kai ertina adat enda?" E maka nindulah jabapsa, "Enda kap persembahen Paskah guna pehaga Tuhan, sebab ibentasiNa rumah-rumah kalak Israel i negeri Mesir. IbunuhNa kalak Mesir, tapi iselamatkenNa kita." E maka erjimpuh kalak Israel nembah. Kenca bage lawes ia erbahan kai si enggo ipedahken Tuhan man Musa ras Harun. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Hosianna. Hosianna, Hosianna, Hosianna. Marilah ras kita ertoto, toto kita. I bas berngi si khusus enda, o Bapa si ni Surga, Kamis si Badia, nginget kuga Tuhan Yesus ras ajar-ajarNa pulung ras-ras. Tuhan Yesus murihi nai ajar-ajar, kenca je man pe ia ras-ras, janah uga Tuhan Yesus bereken pengangkan kerna persadan si badia. Bapa si ni Surga, e ilakokenNa sope Jesus itangkap dingen ipakuken ku kayu persilang. Bapa si ni Surga, i bas nginget si e secara khusus, jumpa kami ras kami bas kebaktin Kamis si Badia enda. Kam nge ipermuliaken kami, Bapa. Janah malem ate kami aloken kami pasu-pasuNdu. Ras kentisik kal kami banci ipersingeti alu kebenaren kataNdu si jadi renungen kami bas Kamis si badia enda. Kuasa KesahNdu si Badia nampati kami, guna ngasup ngidah kebenaren kataNdu ngalokenca nambahken ku pusuh, jenari makekenca segedang-gedang geluh kami. Pedauh Kam ukur kami selangen ateNdu kerina si ngganggu kami, ngerana Kam Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. Bas Kristus kami ngadap, aloken pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi renungenta i bas kita erbahan kebaktin Kamis si badia enda, umputen invokasio ras ogenta ndai, ibuat i bas Berita Si Meriah si suratken Matius, bindu 26, ayat 26 seh 30. Matius 26 ayat 26 seh 30, bagenda me isuratken. Asum ia man denga kerina, ibuat Jesus roti. IkatakenNa bujur man Dibata, jenari icepik-cepikNa roti e. IberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken. Enda me dagingKu." Kenca bage ibuatNa calung, ikatakenNa bujur man Dibata, jenari iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Minemken kerina kam tari calung enda. Enda me darehKu si ngesahken padan si ibahan Dibata, si iamburken guna nterem jelma lako pengalemi dosa. Kukataken pe man bandu, kenca wari enda lanai Kuinem lo anggur enda seh warina Aku ras kam nginem lo anggur si mbaru i bas kinirajan BapaKu." Kenca Jesus ras ajar-ajarNa rende muji Dibata, lawes ia kerina ku Uruk Setun. Enda me kata ndai. Mejuah-juah man banta kerina, salom buat kita semua. Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, selamat beribadah Kamis si Badia. Sikataken e Kamis si Badia, tentuna labo ngatakensa berbeda kal Kamis-Kamis e kerina ras Kamis si deban. Saja jadi lit kekhususen Kamis si sendah enda, sebab sipake secara khusus nginget kuga Tuhan Yesus sada berngi sope denga itangkap ras iadili, jenari idabuhi hukumen mate ras ipakuken ku kayu persilang. Ia ras ajar-ajarNa guna ngelakoken, ya, dalam tanda petik, dalam bentuk perpisahan secara kehadiran Jesus secara jasmani. Jadi, i bas Kamis si Badia ndai, ras-ras Tuhan Yesus, Tuhan Yesus memperagaken ras ncidahkensa kuga kin oratna si tuhuna Ia i adep-adepen Dibata, ras kai si isuraken. Alu bage, i bas Kamis si Badia enda, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, si maknai e me untuk melihat bagaimana Tuhan Yesus memberikan pemahaman yang baru, pemahaman yang mungkin sangat bertolak belakang dengan pemikiran-pemikiran yang selama ini yang para murid miliki. Saudara-saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Maka di Kamis terakhir itu mereka bersama-sama secara jasmani sebelum Yesus ditangkap dan disalibkan, maka Yesus mencoba merubah paradigma para murid-murid. Saudara-saudaraku, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Bagaimana itu? Bahkan dalam sudah menjelang suasana perpisahan ini, dalam pengajaran Tuhan Yesus juga sudah dinyatakan paradigma yang baru terhadap para murid ketika para murid juga berbincang-bincang siapa yang terbesar di antara kita. Maka Yesus menyentak mereka dengan satu hal, dengan memproklamirkan bentuk kerajaan yang benar, yaitu bahwa yang terbesar itu adalah yang banyak melayani. Yang banyak melayani. Dan itu langsung diperagakan oleh Tuhan Yesus Ketika dia membasuh kaki murid-muridnya, ia igelari guru, tuan. Digelari ajar-ajar, dinamai oleh muridnya, tuan, guru. Tapi dia justru membasuh kaki murid-muridnya. Ini suatu perbuatan yang bertentangan dengan tradisi yang biasa adalah para hamba-hamba atau budak yang membasuh kaki tuannya. Tapi hari ini adalah justru tuan yang membasuh kaki hamba-hambanya, murid-muridna ndai, ajar-ajarna, saudara-saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Dan dengan itu dia menyatakan bahwa inilah perbedaan kerajaannya Allah dengan kerajaan duniawi, yang intinya di sana adalah kerendahan hati. Dan sedikit untuk boleh kita merenungkannya, dialog bersama dengan Petrus ketika tiba giliran Petrus dibasuh. "Janganlah Tuhan, masa guru, masa Tuan yang membasuh kakiku?" Tetapi Yesus menjawab, ijawab Yesus maka, "Adi la kam kuburihi nahendu, la kam ajar-ajarku." Artinya apa, saudara? Bukan pembasuhan kaki itu Yesus mengesahkan Petrus menjadi muridnya, selama ini sudah dipilih dan bekerja sama. Dan sekalipun nanti ada proses yang lain dalam perjalanan hidupnya, Petrus adalah muridnya Yesus. Bukan dengan membasuh kaki itu Petrus menjadi murid Yesus, tetapi ketika dia menolak untuk dibasuh, berarti dia bertahan dengan pemahamannya yang lama bahwa seorang yang besar itu adalah dilayani, disembah, dan dibasuh kakinya. Tetapi hari ini, Yesus menyatakan bahwa kerajaan Allah itu adalah kerajaan kasih, di mana seorang tuanlah yang membasuh muridnya, membasuh kaki hambanya, yang artinya kerendahan hati dan melayani, saudaraku yang kekasih. Ketika dia menolak, berarti dia menolak. Dia menolak prinsip kehidupan berbangsa, bernegara di kerajaannya Allah. Saudaraku yang kekasih Yesus. Maka adi la kuburihi, berarti tolakndu kai si kuajarken, la kam ajar-ajarku. Tapi ternyata apa yang jadi? Yesus, Petrus berkata lagi, "Adi bage kerina dagingku, semualah dimandikan." Kam sudah mandi, cukuplah kaki. Artinya apa? Bahwa Petrus, "Jikalau membasuh kakiku aku disahkan menjadi murid, baiklah semua badanku." Tapi sekali lagi, bukan ritualnya, bukan ritualnya yang membuat Petrus menjadi murid, saudaraku yang kekasih Yesus. Tetapi ketika dia menerima pengajaran kasih, kerendahan hati yang melayani, yang diperagakan oleh Yesus, ketika dia mau ini mengadopsinya dalam hidupnya, itulah menjadi haknya untuk menjadi murid Yesus. Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Dage, i bas Kamis si badia enda, situhuna e nge si perlu simaknai. Kuga Tuhan Yesus mengubah paradigma dunia ini, mengubah paradigmanta, pemahamenta, pengertinta si sedekah enda. Dan sesudah itu, perikop kita menyatakan bagaimana juga Yesus menyatakan suatu bentuk persekutuan dengan dirinya di Hari Raya Paskah. Di pembacaan kita tadi, saudaraku yang kekasih dalam Yesus, diingatkan bahwa umat Israel harus secara turun-temurun mengingatkan, melakukan, memperingati hari Paskah. Apakah Paskah itu? Paskah adalah memperingati kelepasan umat Israel dari tanah perbudakan, tanah kebinasaan Mesir. Maaf. Sehingga mereka boleh berangkat menuju tanah perjanjian. Jadi saat itu tulah terakhir, lit mara kematen man kerina anak sintua, labo jelma ngenca seh ku asuh-asuhen pe. Tapi ketika umat Israel melakukan apa yang dikehendaki Tuhan, maka malaikat maut itu melewati mereka dan tidak melakukan perbuatan yang menghasilkan ada maut di keluarga mereka, lewat. Jadi Paskah itu sebenarnya lewat, melewati. Jadi kematen ndai ngelewatisa, seh maka la lit kematen i bas kalak Israel ketika di Mesir. Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Jadi dengan Paskah itu umat Israel tidak mengalami kebinasaan, tetapi justru dilewatkan oleh maut sehingga mereka hidup dan boleh berangkat menuju tanah perjanjian. Tetapi sedikit jikalau kita mengulang, Paskah pertama itu di Mesir, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, kita melihat bahwa ada perintah yang harus mereka lakukan, yaitu dengan makan roti yang tidak beragi, roti si la ragi. Ya, mbue banci sidat pengertin enda, sada lebe ragi megati ka iandingken kerna dosa si banci erbahansa tercerna kerina kaos kemuhenna, ragi erbahansa berkembang. Tapi di sisi lain, roti biasana adi tama ragi, man timan. Tunggu dia mengembang, berproses, baru diolah sehingga dapat roti yang lembut. Saudaraku yang kekasih dalam Yesus. Tetapi umat Israel yang sebentar lagi akan meninggalkan tanah perbudakannya, tanah kebinasaannya, mereka harus siap-siap, siaga dengan sedemikian rupa. Makannya juga adalah dengan makan yang tidak beragi. Senari ipindo gelah nggelehken sada asuh-asuhenna, ras darehna iturapken ku binangun pintun. I babo pintunna, palang pintu begitulah kira-kira, di atas pintunya itu, di atas pintunya itu, saudara yang kekasih dalam Yesus, dan tinggal di rumah. Saudara, tidak keluar rumah. Ini sekedar mengingatkan kita juga, kita juga lagi nggak bisa ke rumah ini, keluar rumah ini, saudara yang kekasih dalam Yesus. Tapi kalau itu memang perintah Tuhan, itulah. Maka hari itu inilah yang mereka lakukan. Jadi sebenarnya yang menyelamatkan mereka dari maut itu adalah Allah. Dalam janji keselamatannya, saudaraku yang kekasih dalam Yesus. Tetapi bagaimana mereka mengamini keselamatan itu adalah dengan mematuhi perintah Tuhan. Saat itu wujudnya perintah itu adalah jangan keluar rumah, sembelihlah, makanlah bersama, tetapi darahnya diusapkan ke palang pintu, dan makanlah roti tidak beragi. Kalau saya pakai istilah, itulah ritual yang Tuhan kehendaki untuk Israel lakukan sampai maut itu lewat, sehingga tercipta Paskah pertama itu, saudaraku yang kekasih Yesus. Maka ini perlu kita renungkan juga bahwa saat ini ada polemik para hamba-hamba Tuhan dengan, ya, ada baik, ada sungguh baik kalau kita introspeksi, tapi ada ungkapan-ungkapan yang perlu kita renungkan dan analisa terus. Karena hari ini kita memang tidak keluar rumah, dan ibadah-ibadah kita, ritual yang biasa kita lakukan di hari Minggu, ya, ini juga Kamis Si Badia, Kamis Putih ini kita tidak lakukan, sampai ada statement, ternyata Allah itu bukan di ritualnya ninta. Ini pun perlu kita kaji ulang, saudara yang kekasih dalam Yesus. Mengapa? Benar, bukan di ritual itu Allah itu. Tetapi kita menyembah Allah dengan ritual yang Tuhan kehendaki. Maaf, kali ini dalam tanda petik saya pakai istilah ritual ini, saudara. Seperti umat Israel tadi, jikalau itu adalah ritualnya hari ini, makan di rumah, jangan keluar rumah, makanlah roti yang tidak beragi, dan usapkanlah darah itu di pintu. Itulah ritualnya. Karena itulah kehendak Tuhan, itulah tata ibadah yang hari itu mereka lakukan. mengamini keselamatan yang Tuhan mau lakukan buat Israel. Nah, saudaraku yang kekasih Tuhan Yesus, maka pada hari ini juga, ya, okelah, kita dilarang keluar rumah, pakai masker, rajin cuci tangan, jaga stamina tubuh. Ya, mungkin ada yang nyeletuk ini, "Kalau gitu ini suara Tuhan, Pendeta?" Nah, untuk menjawab ini, ada satu renungan yang panjang lagi, saudara yang kekasih Tuhan Yesus. Tetapi satu catatan untuk tidak berpanjang lebar tentang ini, yang pasti juga sejak dulu juga Tuhan memakai orang yang Dia pakai untuk menyatakan kehendak-Nya. Catatlah misalnya hakim-hakim, catatlah nabi-nabi. Saudaraku yang kekasih, bukankah itu cara Tuhan untuk menyampaikan kehendak-Nya? Hari ini mungkin dengan keahlian seseorang yang tahu, mengalami, menguasai tentang virus, dari sanalah keluar. Sehingga muncul kebijaksanaan ini, jangan keluar rumah, pakai masker, rajin cuci tangan, jaga stamina tubuh. Bukankah itu suatu bentuk, dalam tanda petik sekali lagi, ritual di mana kita mematuhi apa yang menjadi kehendak supaya keselamatan itu menjadi milik kita, sekalipun sedikit ini mungkin hanya keselamatan secara jasmani kita, toh, kalau keselamatan itu sudah milik kita, saudara. Ini hanya perenungan, saudaraku yang kekasih Tuhan Yesus, supaya saya mau supaya kita jangan pula kebablasan nanti, tertanya ritual nggak perlu, bukan itu, saudara. Tapi hari ini jika Tuhan menghendaki kita lakukan seperti ini, kita lakukan seperti ini. Tapi saatnya nanti kita boleh beribadah kembali di gedung gereja kita yang kita bangun beralas kepada persekutuan kita dengan benar juga dengan Allah Tuhan kita melalui persembahan-persembahan Tuhan, kenapa tidak, saudaraku? Tetapi sekali lagi, memang statement bukan di ritualnya itu adalah benar, saudaraku kasih dalamnya. Tetapi melalui ritual juga kita bersekutu dengan Tuhan, saudaraku yang kekasih Tuhan Yesus. Penggeseran posisi Allah itu, kalau memang kita menganggap persekutuan itulah yang sudah menjadi ilah kita, ritual itulah yang menjadi Tuhan kita, ya, ini memang jangankan umatnya, saudara, bahkan bait Allah Tuhan izinkan diruntuhkan ketika mereka menganggap bahwa Tuhan itu sudah pasti hadir di baitnya Allah, bukan lagi mereka mengharapkan kehadiran Allah yang hakiki, saudaraku yang kekasih dalam Yesus. Ini menjadi perenungan buat kita ini, renungan sisipan sebenarnya. Tetapi ini, dan inilah, saudaraku yang kekasih dalam Yesus, pada makan Paskah terakhir seperti dia ungkapkan tadi, Yesus juga membaharui pemahaman para murid, termasuk dengan Paskah ini, saudara. Kalau dulu darah anak domba mereka yang diusapkan ke pintu, darah si iturapken ku pintu ndai, e si me si nelamatken kalak enda sampai maut itu lewat sehingga mereka menjadi selamat, nggeluh ia, em Paskah pertama. Hari ini Yesus lagi justru membaharui, memboboti, dan memberikan pemahaman yang baru. Maka sekali lagi, di Kamis Putih ini yang paling utama adalah bagaimana kita melihat Allah mengubah paradigma kita, saudaraku yang kekasih. Maka ketika mereka makan bersama, Tuhan nyatakan, "Makanlah, inilah dagingku, minumlah, ini darahku." Saudaraku yang kekasih Tuhan Yesus, maka, ya, hari ini kita beribadah Kamis Putih masing-masing di rumah. Kita tidak melakukan perjamuan kudus, tapi kita melihat ini bahwa perjamuan kudus di Kamis Putih itu kita melihat itu adalah melakukan apa yang Tuhan Yesus perintahkan kepada muridnya untuk pengingat akan daku. Tapi lebih penting asa si e me, kuga lanai dareh domba si igeleh kalak Israel i Mesir, tapi darah domba Anak Allah yang tak bercacat, tak bernoda, e me Kristus sendiri kari yang terpecah, itulah roti itu. dan darahnya yang tertumpah di kayu salib. Besok kita akan peringati kematiannya itu. Itulah yang menjadi kelepasan Paskah bagi umatnya, saudaraku yang kekasih dalam Yesus. Maka hari ini roti dan anggur yang dibagikan Tuhan Yesus dipakai Yesus untuk menyimbolkan tubuhnya yang sebentar lagi terpecah dan darahnya yang sebentar lagi besoknya akan tercurah untuk menebus supaya mereka selamat. Saudaraku yang kekasih dalam Yesus, inilah yang harus kita pahami. Maka gereja kita sudah mengadopsi dua ini perjamuan kudus, bisa di Kamis, bisa di Jumat. Saudaraku yang kekasih, jikalau kita laku mau Kamis, Jumat juga, intinya adalah mengingat bahwa Yesuslah domba Paskah yang menyelamatkan kita, yang penting, saudara. Tapi kalau dari segi ritualnya, sekali lagi, kalau kita melakukan hari Kamis itu adalah bagaimana Yesus mengubah Paskahnya Israel dan membobotinya dengan pemahaman bahwa akulah domba Paskah yang menyelamatkan kamu. Perjamuan terakhir, maka itulah perjamuan terakhir, saudara. Maka itu adalah meneruskan apa yang Tuhan perintahkan. Tapi jikalau kita di Jumat Agung melakukan perjamuan kudus, justru itu memang memperingati tubuhnya yang terpecah dan darahnya yang mengalir. Apa pe, anjing, tapi intinya tetap nge kula ni Kristus ras darah si mambur, e nge tetap. Nah, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, inilah menjadi perenungan kita di Kamis yang kudus ini, bahwa Tuhan kita sudah mengubah paradigma manusia. Kerajaan Allah adalah kerajaan kasih dan kerendahan hati. Apa yang dilakukan itu adalah menyimbolkan yang hakiki, termasuk ritual tadi yang kita sudah bahas tadi, saudaraku. Bukan ritual itu menyelamatkan, tapi ritual itu mengingatkan yang hakiki. Dan apalah domba Allah yang tubuhnya terpecah dan darahnya tercurah. Besok akan kita peringati itu, bagaimana ini diwujudkan sebenarnya, saudara. Marilah kita belajar untuk senantiasa memahami apa yang menjadi kehendak Allah, sekalipun, ya, seringkali itu bertolak belakang dengan pemahaman kita, bahkan jauh dari keinginan kita, kemauan kita. Tetapi apa yang menjadi kehendak Allah, itulah yang menyelamatkan, dan keselamatan itu ada dalam Kristus Tuhan kita. Amin. Mari kita berdoa, ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nialoken kami, si pingetken man kami, maka i bas wari Kamis si badia, Tuhan Yesus mengubah pengangkan paradigma ajar-ajar kerina, subuk kerna keberagamaan, bage pe kerna keselamaten, bage pe kerna orat nggeluh i bas kinirajanNdu. Terpuji Kam, Tuhan, e me si idatken kami jadi perenungen kami bas Kamis si badia enda. Cubaken kami nggargari peratenNdu i bas kegeluhen kami, sebo ngempetken sura-sura kami saja tetap, tapi erlajar kami tunduk man sura-suraNdu. KesahNdu si badia nampati kami guna nggeluhken kataNdu enda, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, dandanken langa kita erlakon persadan si badia, maka i bas paksa enda marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkunuhlah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina turang, saudaraku yang kekasih dalam Yesus, di ibadah kita ini kita diberikan kesempatan untuk mengucap syukur dengan memberikan persembahan kita. Erpalas ku bas kata Dibata si ngatakenca, Dibata enggo nehken kekelengenNa man banta arah AnakNa Jesus Kristus. E maka genduari seh me paksana kita ngendesken persembahan pengataken bujurta man baNa. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahan e, nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahan si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahenta enda, rende kita i bas Endenta nomor 307 ayat 1, 307 ayat 1. 307, 307. Permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbal-bal rata aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku, si ndayam geluhku, malem ateku, senang tubuh, kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Ertoto kita kerna persembahen ras sapatta, toto kita. I bas pengangkan si mbaru, Bapa si ni Surga, ieteh kami kal maka erbage-bage pe kecibal kegeluhen si nanami kami, termasuk bagi si genduari enda lit perbeben kami sehubungan ras virus COVID-19. Tapi erpengangka kami, Bapa, maka Kam labo pernah erleka. I bas kegeluhen kami nari lako nehken kekelengen ras kesetianNdu, ras nujurken pasu-pasu si jadi sikerajangen kami. E maka tetap kami ngataken bujur sada bagin arah persembahen kami i bas kebaktin kami si badia enda. Jadi kemulian gelarNdu saja, kiniulin gerejaNdu. Jenari erpengendes kami ku Kam, Bapa, gelah renungen kami wari enda mpersingeti kami gelah i bas kondisi kegeluhen kami si khusus i bas paksa enda, kami ncubai ngangkai peratenNdu, anem gia lit hal-hal si pesimbel ras pengakap, pengangkan, pemeteh, tah pe pengalamen kami. Tapi tek kal kami, Bapa, bicara la gia bagi ukur kami, Kam tetap nge erdahin guna kiniulin kami. E maka alu penampat KesahNdu si Badia tuturi kami, Bapa, i bas kondisi si bagenda rupana. Gelah kedaten kami pentar, sebab Kam nge si mengubahken kami bas rukur bertindak ras erbage-bage bas kegeluhen enda. Bapa si ni Surga, kedaten kami nggeluh rembak ras Kam. Endesken kami kegeluhen kami guna nggeluh i bas kerajan keterkelinen, kerajan kekelengen, kininguturken ukur si enggo ipantekiNdu i bas Kristus Tuhan dingen Juru Selamat kami. Jenari Bapa, pake kami jadi saksiNdu, guna maba perukurenndu i tengah-tengah doni enda, gelah erteremna kalak ngangkai peratenNdu, Bapa, damena kegeluhen bas doni enda pe. E maka, i bas wari Kamis si badia enda, tole kami erpengendes nandangi kerina rarasenNdu, gerejaNdu belang-belang doni enda, gelah tutus nggargari peratenNdu, sebom ngikutken peraten rikutken pemeteh manusia. Jenari tek kami, Bapa, taruhken Kam kami. Ku bas paksa si payo ka, kuga kami oratna nggeluh erdibataken Kam, termasuk ibadah-ibadah kami bagi si enggo-enggona banci naikken kami ke kualitasna kenca proses enda. Endesken kami perdalan gerejaNdu, endesken kami perdalan bangsa negara kami, terkhusus menyikapi perbeben kami si lit genduari enda sehubungen virus COVID-19. Bereken kepentaren man pemerintah kami muat kebijaken si banci mpekitik kiniseran kami arah litna virus enda. Janah kami kerina rakyat banci mendukung, semaka terpengadi perkembangan virus enda banci dicegah. Jenari secara perekonomian pe la mbue baba kecedan. Janah jenari kari keke kami ku bas kecibal si mbaru. Janah tek kal kami e banci jadi, Tuhan, sebab i ja kami tamiken Kam nggeluh la kurang kai pe negeri kami tercinta enda. Totoken kami kalak si bas penakiten, pepalemken Bapa. Totoken kami para medis si melayani, bage pe kalak si ada di lapangan, guna njagai gelah ula berkembang virus enda arah pendahin-pendahin si iampeken man bana. Bereken kesehaten, kejuah-juahen, pasu-pasu Kam pendahinna ras jabuna pe. Bapa si ni Surga, endesken kami ku bas tanNdu saja. Bage me iterusi kami guna ndalanken tanggung jawab kami bas kecibal kami paksa genduari enda. Wari pepagi, secara khusus ipermuliaken kami Kam, Bapa, arah kebaktin Jumat si Mbelin. Atanken kami raduken teman-teman kami, anem gia pada udah ingan kundul kami kerinana. Enda me kami tegehken pertoton aloken persembahen kami, sebab reh kami ku Kam, i bas AnakNdu Kristus Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, rende kita i bas ende-endenta nomor 299 ayat 1. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idurut si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, jadilah kam saksi kegeluhen si mehuli, alu nehken kekelengen alu meteruk ukur, dingen setia nandangi sekelewetndu, janah guna gegehndu, aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia me njadiken kam serta, tetap, megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap masu-masu kam kerina. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, japi kita ringan, janah jumpa pagi ka kita i bas kebaktin Jumat si Mbelinta. Dibata si nemani kita. Amin. Bujur.